ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye, akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye. Akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye, akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye. Akpe na ma ne maɖu vɔ ye. Akpe na ma ne maɖu vɔ ye. Akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye, akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye. Akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye, akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye. Akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye, akpe ɖeka le ƒoe na ma. Ne maɖu vɔ ye. Ameganye, ewoe zɔ va Ewe Media TV. In fact, míawoe zɔ. Yo. Ale be míekpɔ míaƒe ado ɖe fifi le fia, nue mi ɖe fia mi fia menye nya vi o. Mídzi be míabia nu míaƒe nukpɔlawo dzi be yewoanya ku ɖe míaƒe habɔbɔ ya ŋu. Míaƒe ŋkɔ ɖe? Míawo míawo ŋkɔ nye Together We Stand Divided We Fall. Míetso Aziet kɔƒe Aɖaklu. Yeah. Azie dukɔƒe. Wobe yewoe nye Together We Stand. Yewotso Azie dukɔƒe. Ke abe enua mi wɔ gbã ɖo ko abe enua mi nɔ srɔ̃m abe ƒe 7 ƒe 8 sɔŋ ya. Eka yi koŋkoŋkoŋ mi dze nua gɔme fia? Abe mi dze nua gɔme fia eƒe tɔ ya. O, eƒe tɔ ɖeɖe dza koe ya mia do ya ɖe ma fia le ka? Nyateƒe. Together we stand. Divided we fall. Divided we fall. Yeah. Yo akpe. Enya kpɔ. Meka ɖe edzi be edzo dzi ne míaƒe nukpɔlawo ale gbegbe. Ke ɖe ɖoɖo kawoe le mia si fia? Míawo ɖoɖoe nye be mídi be to ya wɔwɔ ma, mídi be míaƒe dekɔnuwo nebu. Ta mídi be míanɔ eya wɔm, míahe mía ɖokuiwo va Ghana dukɔ ŋgɔ kple dukɔ bubuwo hã nakpɔ mí. Eye míasio talent yi ke le mía si, ne míasio ame sia ame nakpɔ abe Ghana viwo alo ʋegbeviwo ene. Efia be ne mese wò nya me kpui ɖe kɔ, mídi be yewoahe eʋegbe ƒe atsyɔ̃ɖoɖo afia. Akɔ do. To ewɔɖuɖu yawo me. Ke ewɔ bubu kawoe gale mía si migaɖuɖu ge na mí ɣeyiɣi bubu fia? Akɔli ye míeƒona gazo kple aŋlɔkete hã ye míegaƒona. Akɔ. Eŋu wole vovovo abe kedzanyi kple to. Kedzanyi, akɔ, adeʋui. Ok. Aƒavu. Wo katã nye eʋe ƒe dekɔnuwo. Ke yawo míɖu gba ɖe wo ŋkɔ ɖe ame aɖe abia be ah ewɔ yawo ɖum wole ye mekpɔ wɔ ya kpɔ egbatɔwo ƒe ŋkɔ ɖe. Eya míeɖu kpɔtɔe fia. Woyɔnɛ be gbedzimiɖo, gbedzimiɖo. Eƒe ʋue ma. Abe tsa mía tɔgbuiwo nɔ aʋa wɔm ma, eʋu ye nye adaʋu woƒona. Eyi ke míeɖu vevelia ye nye awuna. Eyi ke míewɔ gbã ye nye tokɔe. Ema míekɔ va toa ma, ya ɖeko míewɔna abe display gake amewo ƒoe abe kedzanyi. Gake míawo míezẽnɛ kɔ va na tome. Ta kedzanyi ema míekɔ va tome. Yo akpe. Ebe yewodzi be yewoaɖe ʋegbe alo eʋeawo ƒe atsyɔ̃ɖoɖo ƒe dekɔnu to ewɔɖuɖu me. Nukawoe nye mɔxenu eyi miedze nu ya gɔme fia ɖe? Nukawoe nye mɔxenu aɖewo na mi yi ke nye nu yiwo ke te xea mɔ na mi mete yia ŋgɔgbe o? Elabe nya ewɔ ŋku nam be habɔbɔ tɔxɛa le du ya me wònye be gbã ko mava fia va kpo adoe aɖe. Nukee nye mɔxenu aɖewo na mi fia? Míawo mɔxenu gbãtɔe nye be gbã enu yiwo ko míezãna kɔ wɔna dɔ abe eʋu ƒoƒo mawoa, mele mía si o. Evelia hã, ɖeko míedze gɔme ta ne wòhiã be míazã nu yi ko abe nudodo kple tɔmewo míakɔ ɖo atsyɔ̃ na míaƒe ʋuƒoƒo kple fefewɔwɔ mawo hã, ega meli o ta ɖeko mí manage nenema gbɔ mele mía si o. Ta mía magblɔ be ega ye ko wɔna nyui ta ega mele mía si fifia míekɔ dzena nu gɔme o. Ya nye kuxi na mí. Ok, ne mese wò nya gɔme afia be enu yiwo ke míazã akɔ nɔ ʋua ƒomee kpakple yevu gblɔna be costume, míaƒe nudodowo nɔnɔme yi me míanɔ, dzonu kple avɔwo. Ok, akpe. Edzo dzi nam. Ke enya ke nye wò nya mamlɛwo ne míaƒe nukpɔlawo fia? Akpe. Enya yi ke magblɔ ne míaƒe nukpɔlawo ko nye be ne wokpe ɖe mía ŋu eye ne woakpɔ mía, ne wokpɔ míaƒe videowoa, woado dzidzɔ ɖe eŋu, woa like, a subscribe, woata yi YouTube alo ne wokpɔ mí le TikToka, woa download míaƒe nuyiwo akpɔ. Eye ne kpekpeɖeŋu aɖe tso wo gbɔ na mía, be mía, míawo ʋegbeviwo míele míaƒe dekɔnuwo ɖem do ge ta woakpe ɖe mía ŋu. Nya ma ko magblɔ. Yo, akpe. Ebe ele be miadze agba miakpe ɖe yewo ŋu elabe ame aɖe koe ɖo eɖokui dzi be yeaɖe ʋegbe afia dukɔa. Menye ame ɖekae wɔ ge o. Enu yi ke nàte ŋu akɔ dɔ alɔ. Megblɔna ɣesiaɣi be alɔdodo menye kɔba ɖeɖe dza o. Ne nua kpɔm, eshem, elikem hã, wò hã ɖe nalɔ dɔ mí ma. Ta midze agba ne míakpe ɖe mía fo kple mía nɔviwo ŋu be. Woƒe tameɖoɖo alo tamesusu ya nele yewo si be yewoako ʋegbe ƒe dekɔnuwo akɔ ɖe fia dukɔ, miate ŋu akɔe yi ŋgɔgbe. Akpe, miawoe va wɔ dɔ. Ya, bye bye.